Tuhin, veng sunga ward chairman, Pu Thangjagam, ama phat la piu te. Amasapen in hitabang damna phat pha eimusah uva Pa Pathen thangvahna peuvin ahi. Point ni a hung houlim ing kating, kamopohna dungjuiyin agenda khat hung hintin, chuteng le tute maicham sem nikho hijeh in point ni a kahin lah ding ahi. Kipa umin, hitabang kin le dong ho jong hi chenkhom dola veng sunga dinga kithang-atpi umtah chu ahin. Chuteng le ihung kimanchah nau abul a pat a thu hung kisei ho hi testimony hung kisei ta thakhat chan in kalah in. Ajeh chu kitilkhouna ding le, ei le ei insung hung kikhom minu mipa te dinga jong vetjui thei tah dingin jong kalah in. Amin maimai ahilouva ahile ngai maimai vang chu hilou ding ahin. Tuni nikho hahsat gentheina ho jouse, minun jong ahin seiyin, mipan jong ahin seiyin. Hijeh hin mipa uva iti kisei ding ham, eihon iti sei ding ham. Jana sangpen itiu chu. Tuni nikho hiche lai insunga minu mipa chate hijat hinkho kha a, tuni nikho a hitabang, insung bepun jong ahin sei tan. Manipur sunga jong umlou tham ti chu atahsan na ga phon ahin na. Um jong umlou maithei, um jong um maithei ahin. Chapang mi sagi jen in matric ahin chai cheh, ahilou ahile BA hin chai jong hung tam ta. Hitabang insung chu Kholmun venga dinga umlou ahin na. Ahung um kit ding jong katahsan tahih. Ajeh chu tua hi damna neo tin cha ni le thum jong kisin jou lou tai. Hiche jeh hin tuni nikho in kivaihopna dol in, Haosalang member ho jousen chate chu le chate ahitai, nahin sin a nu pa chu jan sangpen kahin pe uvin ahi. Ajeh chu amani kilungto jal le thahat jal le Pathen abol lam jal ahi ti chu iseidoh tauvin na. Hahsatna gentheina hijongle ahinkho a testimony insunga minun ahin sei chu seilhing hijongle ilungmin a iga gel a jong kihe ahi. Gal le tol a kona hiche lai veng ihung lut uva kona genthei hahsatna in thohkhom nau chu ihesoh kei uvin. Tua hi Pathen lungset jal a ihao a ihao thei uvinte na. Koimacha Pathen jal in agenthei um tapoi ti vang kaseidoh nom in ahi. Hijeh hin, tuni nikho hin, tahsalang kivaihopna dol in hitabang kin le dong ho jong hi kathanop piuvin. Hithei hen lang hile tuni nikho a hi panna thei chan sangtah hi alam lam a hi pang dinga lom chu akihi in. Kalung un kagel un ima kapang jou pouvin. Ahinla neh khom agon u ahi jeh chun ward committee in jong ineh diu beh tia chu anchang beh khat na kapan jou u ahi. Hijeh chun, insung miten jong, haosa upa hon ima eigel khoh hi ve ti la hi u lang. Kipah ding seh chu keiho kahiu hi na. Tuni nikho hin hung lolhing be kit u hen lang. Veng sunga service sangtah tah hin mu le kipah ding seh ding seh nu pa sanga haosa upa kipah ding seh kit nalai ding hi na. Hiche nikho ding jong chu kanga nalai u ahi. Hijeh chun, ikinep nau chu abul bou ahi nalai jin, tua hi aban hin sim be kit nalai diu ahi jeh in, committee changin jong kagaldot jing nalai uve ti chu masanga hung toh hon jong sumil lou diu ahi in, tuni nikho in isei ma bang uvin kipana nikho ahi jeh in avel in Pathen ithangvah kit uvin, veng sunga town district headquarter khat na ward minpo khat ihi uvin, anoinung pen a kigel jong leu hen Pathen phattheiboh ichang uvin, minu mipa ten jong ichateu tuni nikho hin tute ahilou le masanga hung tou ho chapang ho hi kahil nom poi. Ajeh chu amaho hi eiho sanga aching thei soh kei tauvin, ahilou le kanja achem uvin, ju adon uvin, khaini ane uvin, talap ane uvin tia gapho ding jong kahet lou ahi. Hijeh a chun ahin dan akhan dan u hi pura testimony aman thei, kihilna man dinga chu phajeng ahi na. Hijeh chun pastor cha khat ahi man uva, imacha aneh lou u, ahilou ahile, mi toh jong kina lou u, mi seiset thei a um lou u ti ding behseh chu hilouva kagel ahi. Ajeh chu pastor cha tamtah lou le ai ne, ju don kikhap ahi na. Hijeh chun tuni nikho a masanga hung tou naote ho jouse hi, Lekha chu service seh seh dinga sim ding ahipoi na. Ajeh chu tulai lekha helou chu min jong ana tong ding a, adei talou ahi. Lekha chu ahina ding dol a in sim ahile, toh le tham hen lang ipi jong tulai kihinsona ding chu dimset na ahi. Government service seh seh chu kihinsona ding hilou ahi. Eiho lekha sim hi alhangpi a ivet le minu mipa te hin, ichateu hi service hisah teitei ding, kin jong katup chu, nahon jong natup u ahi na. Hiche ding behseh vang hilou ahi. Hijeh hin lekha genthei tah a isimsah uva, class 8 ahilouva le 9, 10 ahin phah masanga hung kitanglha lai nan um tah ahi na, i condition u. Tu present a idinpi nau hiche hi ahipon an um pen. Pathen lungset in tukum jong chate tampi matric ahung lengdoh in, 12 ahung lengdoh in, kipapi um tah ahi na. Kikhelna lentah vang veng sunga um e ti hi Pakai mina kaseidoh nom ahi. Hijeh hin minu mipa ten ajo a kamasanga in sion ahin seisoh tauvin. Minu mipa hi chate dinga kihing ahin. Sum le pai ihol jong ichate dinga ihol u ahin. Ahinla, eiti mi ti ikhoukhah nau hi vat jep ji ham na. Tin ilung ahung hang kit jin. Ahung kivat teng le, sum le pai hol u, lekha ahin het thei lou teng le chun, minu mipa chu alhase ding chu kihi kit ji ahi. Hijeh hin taona thun pan la jing u hitin, veng sung hi anoi lung pen a kigel jong le hi, nikhat ni teng le, Pathen jal a, Kholmun veng kiti hi, district headquarter a dinga mi het khat ihung hi teitei diu ahi ti tuni khong kaseidoh nom ahi. Hijeh a hin taona thu a ipan diu ahi. Tua ipang hih ve katina ahipon, ipang jing uvin, mabana jong hapan a ipan jing nalai diu ahi. Tuni nikho a hiche lai insung mite hi alhase ding hilou le Pathen cho ding hile, kachate dinga chen katao hon a, iti dinga na tu geiya kachate service khat beh hilou lai ham tia kiphin thei hi hon e kati ahi na. Ahivang minu mipa hi kiphin lou ahi. Pathen in aphat asei atep chu lhing lou lai ham tia nga hon nalai ahi na. Hijeh a hi, akoi hijongle hen hiche lungneng tah a nga hi ibol uva, Pathen ibot uva, ichate hi thudih le lamdih a ikhoukhah jing diu hi. Tahsa lang kivaihopna hijongle, insung nom chu ahung hi teng le, kisei ngaina insung chu ahung hi teng le, kisen kitom, haosa in a kikai chu um talou ding, anom a nop ding ahi na. Hiche chu, hiche lai insunga hi ikihil diu ahi. Hijeh hin, hil jong ikihil diu, jui jong ijui diu ahi ti chu. I program hung kiman uva pat a, thu hung kiseidoh ho jouse chu, kihilna thei tah, testimony hoitah inei thei u ahi ti chu, hiche lai chu kahin seidoh lou ahin, ward committee hon jong kakipapi uve ti chu, iman pang jou hih jongle veng. Mipi neh kham hijongle, keiho neh ding kham beh, beh khat kahin to jong chu kalheh nang nang a kahung pan nau ahi ti chu sangtah neina lahpeh uvin lang. Mabana jong hiche sanga hoijo le phajo maicham kin lentah a hin sem kit diu ahi ti chu. Kinem puma kanga jing u ahi ti jong chu kaga phondoh kit nom in ahi. Hichen chu val lang thudol a kaga sei ahin. Kei jong hi ima kahi lou vang hin, chapang ho dinga hi apute khat kahi jeh chun, apute tia hi kineppina neitah einei u hin, eikineppi vang ei hi ima kihi jou poi. Hijongle, tute hi ivet ji le khat ivet le isun leng na jong atam ji in na. Ajo a ahin sei bang a chun, apa jong, ajo a pupa nan sei bang a chun thing jong kai thei lou, ahilou ahile nupi ho toh baba hon lhou thei bep kahi hon e ati chu iga gel ahile, lungset um tah ahi hon ding na. Tulai chu, mipa khat ahilou le, chu ahung hi a le inchen khosah sem le chu mistri hi u del chu na. Hiche jong chu hilou, kagangpa hi kapa cha in. Jum le ja ahin thoh a. Hitia chu jakhat jani ahin lo a. Chate hijat ahin khoukhah doh ahi. Kakipapi mong mong in ahi na. Ajeh chu chate dinga thei hahsat jum le ja. Ama thoh banga hi tuni hung kikhom mipa te, minu te thoh khat cha um lou diu. Tah jong katahsan lou ahi na. Min iti hou hen lang iti ken jong le achate dinga athoh a, hichen a hi gal ahin jo ahi. An thoh genthei an thoh jeh a chapang ho jong hil hil ngai louva. Hiche kaneh le apha pon, hiche kasei le kanu kapan adei pon. Ahilou le hitabanga hinkho kaman ahile, mipi deilou le Pathen deilou le kanu kapa deilou ahi ti chu masang a tah ba kihet jing u ahi na. Hijeh hin, kagangpa hi kipa tia, ahilou le tuni nikho hi thil tamtah sana kin hen lang le kei kihoupi ding mong mong chu hi ahi na. Hijeh hin, Tesepu thusim jong nan sei uvin. Tesepu jong chu chomkhat seh in kivop man hin nai, lai a khu het lou vang a chu Pathen abot dan le, ahilou ahile houin kai apon dan le, Pathen agin dan chu akihe in na. Chomkhat seh in kivop man uvin. Hijeh chun aman Pathen ahin botna, ama a kona hilai minu mipa hung hi kit na ahile, insung mi dinga chu kinep lelna umpoi kati nom ahi na. Hijeh chun Pathen in thil jouse chu aphat, abi, anidan, anikho agon ahi. Eiho dinga nikho khat chu hung lhung teitei ding ahi ti vang kakinep lel lou ahi. Hijeh hin chapang ho jong tute jong kisun lel nau um ding ahi. Hichen kihitai, inu ipa kipana ding, vengsung mi kipana ding kiboldoh thei lou hi, Pathen jong hin eipeh got lou ham tia alungneo nau um ding ahi. Ei jong um ji ahi na. Ima hi ve tau chu nita, ikigelna jong umda lou ahi. Ahinla, eihon sao tah igel vang chu Pathen dinga chu chomcha khat bou hi nalai. Igenthei thoh chu vat nalai ti jong um thei ahi na. Hijeh chun tute jong, hitin nachon uvin, hitin naum uvin, nanu napa nasei nangai hih uvin ti vang kasei nom poi. Perfect ahi, kei mitmu a chu na. Hijeh chun mabana hi, hahbol a nakibol be nalai diu lou ahi katin khouna nom u ahi. Hijeh chun lekha sim het kiti chu akhon ti umlou ahi. Tua jong, aleh gei kaphatai ti hon jong aban ahol be nalai ahi na. Chihna thepna hol kiti chu akhon ti umlou hijeh chun, kihambol uvin lang, nikhat ni teng le tuni hi nanu napan maicham asem u hin nahon nahin sem diu ahi na. Hijeh chun thil hi neocha khat na, nagel pau chu hilou ding ahi. Hijeh hin tuni nikhon jong, gel leu chun chu chun jong asei banga chun, chi matric maimai tia hung gel maithei. Nu pa dinga chu sang mong mong hitai na. Vengsung miten jong kun hin tup jong leu hin tabang chu katup doh jou talou diu ahi. Tup jong um jong um talou ding ahi. Mi sagi lang nikho tha 100 200 kilo a kin sondoh kiti chu umlou ahi na. Hijeh a chu salute sangtah ipeh uve kati lona chi chu ahi. Hijeh chun minu jong Pathen in phattheiboh in. Amaho insung mi hi kaga nunglah le Pathen in phattheiboh in nat le sat jong ahebe ahi ve ta hung kakoi ahi. Na. Hijeh hin, hospital a eiho hin alak lak ahilou le asom aja ahilou sunsun isun mang jiu chu. Henge mihem chu kina chu kisana chu. Ahivang amaho hi thuchang nalou khat a hung dam thei uva chu. Chuchu ila Pathen aume, Pathen in avil uve ti chu isei lou uva le ipi sei diu ham kati na. Hijeh hin katute jong phatthei uvin lang, Pathen in naumpi uvin, napu khanga, nanu khanga jong, tu geiya jong Pathen in naumpi nau chu tuni a phattheina isim be kit nalai diu ahi na. Nanu na nalungtup, napa nalungtup chu tuni nikho hi abul isim nalai u ahi na. Hia nanu jong lhamong intin, napa jong lhamong intin, insung mite, nanu len, napa len, napa neo tho jong kipa soh kei diu ahi na. Hijeh hin hitabang hi koi mi jousen kitup ahin kichang jou lou ahi. Hitabang kichan u hi Pathen jal ahi jeh in, mabana jong Pathen in sang a sang cheh jong tute nahin peh kit diu hi kakinem uvin, hijeh chun veng sunga ding, houbung sunga ding a hung vetjui thei kihilna nei uvin, kakihilna bang uva hi nahung chondoh peh jing diu jong hi tute hi, napu teu khat hina a kahin tilkhou nom nau ahin, hijeh hin kani le kagang jong Pathen in phattheiboh hon hen lang, damsot hon hen lang, tute chaten jong nu pa vang nahin suhlhaset lou diu ti hi kaseidoh nom pen ahi na. Ole ba jole ji in nei leu chun nu le pa gentheina hin sumil uvin tin najite uvin nan kai lele diu ham la hin kahe hih in na. Hiche thila vang ta hite seimun hung um ding ahi. Nu le pa gentheina ahilou vai le, ajeh chu pasal hi akisei thei ji poi, ijin jong eikai lele, tou tak ding tak eikiti jong um ji thei ahi jeh ahi. Hiche vang ilhunsah lou diu ahi na. Mi gentheina chu chom ahin, eiho insung gentheina chu chom ahi na. Chuchu isuhmil lou diu ahi. Hijeh a chun, nop ni hen lang dan hin official len tah tah hung hi jong leu chun, nanu napa gentheina, ajo a nan seina, na u nu uvin lekha sim lou jeh a nahin khoukhah na ho hi, ji hoi tah hin mu uvin lang, najinu chu officer len tah hung hen lang hijongle nakikai mangsah lou diu ahi ti vang tuni napu khat hina kavailhahna nom khat u ahi na. Hijeh chun masang ding chu kisei thei lou ahi, hijeh chun tulai hin dan hi numei hi len ahitan insunga na, eipeh cheh jeng, eisemphat jeng thei dinmun ahi jeh a chu, ji nei cha nei thei jong nahung hi sap sap gam diu ahi ta jeh a chu, jing le thai jong la hung um thei ahi jeh a chu, kakichat masat jeh a kahin sei masat ahin. Hiche chu ahung lhun a ahile ahung lunghang masapen chu kei kahung hi mai thei hin, aseidoh masapen jong kahi hin. Nanu napa hin khat beh vang hin ji nei ta leu ati hon mai thei ahitan na. Ajeh chu mi tulai khang neocha cha min tu kipoh gam ahitan, mani hin poh hon lou lai ahi jeh a, nga vang nga lel hon thou tah ding kagingcha e. Hijeh a chu, hiche jong chu ga gel jep jep phat vang chu hi thou dan ahitan. Hijongle, tup le doi nanei jeh u vang chu, ji nei lang pa hin khongai jep mu hijong kagingcha in na. Henge mihem khat hina vang chu, genthei tah in nupa in khoukhah na hi, itup idoi pau, ichena diu, ilhun lou lai jeh uva chu, mun danga ga kiban pa vang hi, ibol lou lai diu ahi na. Hijeh chun, ji nei ding jong kile lou ding ahi. Ji pha jong hung um thotho ding ahi. Mihem khat, itup khat chu imu teng le, nungah a chu adan dan a um ding ahi na. Hol lou a jong hung um nalai ding ahi. Hiche jong chu kison lel lou ding ahi. Hiche chun, numei khat in eilhep lhah man a, mohseh a itup khat kilhung lou lai a ji nei jong chu, insunga dinga iti sei ding ham. Na lekha sim nau ahilou, na tup pau chu, bangkhai den jeng mai thei ahi na. Hiche hi jeh chun, hiche jong chu, na lung uva na um a le chomkhat na khongai ta diuvin tia, kan mo sei doh doh thu ahin. Gel jong nana gel lou mai thei u, gel jong nana gel mai thei u hijeh chun tuten jong nana gel khah uva jongle, na jot nau lampi chu, amun na lhun kah uvin. Themkhat ve sao jep kit nalai ding ti jong chu, na pu khat in na kahin tilkhou nom u ahin, ipi jongle. Veng sung mite jong na chung uva kakipah soh kei uve ti chu avel in kahin sei kit in, chuteng le na pu khat hina in, tute jong phatthei kahin boh uvin, damthei uvin lang, mi sinmo ahilou le mi seiset hung hilou va, mi man thei, veng sung society sunga jong, mi tun thei, mi kineppi thei hung hi peh tauvin ti chu, achaina a kahin seidoh nom ahin, Lenlun nu chun ipi ham khat abol nom hile, akilou vin, aman jong hung phat hin kilah intin, kei phat vang hichan chun kichai tan aman, kei phat sunga chu akilah nom ahile, asei nom jong hin kisei intin, mihem hina seikhel seival um le Pakai min in kingaidam ute, kakipah e. Kakipah in masapen ten tabang phat le phat pha, eimasa a chun Pathen kathangvah in, maicham kaga sempi nom jeh a chu kahung dingdoh ahin, ka u Lalboi teni jong ahin bol lhon tan. Chule veng sunga dinga, tua jong chu, ward chairman pu ka inneipu jong ahin seisoh tan, keiman kaga sei nom chu hile. Veng sunga jong hitabang kipana nikho ho hi, aum behseh hoi kiti le kijou lou ding ahin. Tuni nikhon, Silai muna, insung mite ho, chate naote ho, keiho dingin katute hitauvin. Amaho jal a hitabang phat ho hi imu thei ho hi. Kei jong cheng khat cheng ni gasei louva, hinkho man ding chu, iti sei dam ken. Kaki-oimo in hiche a chu seithei hijongle cheng khat cheng ni beh ga kisei hen, maicham ga kisempi hen ti chu kaga seidoh nom ahin. Chule hitabang ibol theinau ho hi, chate jal a kon jong ahin, hinlah, athupi pen tah chu insunga, kani le kagang amani, taona thahat jal a hitabang ho hi ibol thei u ahin, khosung veng sunga, eihon jong kitilkhouna imat uva, insunga nu le pa ten jong, hitabang ho hi boldoh thei ding, ahiloule gondoh thei ding ahi ti ho hi ilunggel uva itup cheh diuvin jong, khosung mite ho jong avelin temna kahin nei kit in, kakipa jal a chu kei jong seithem lou tah hijongleng, kani le kagang chunga hi, kipa thu gasei a, pon khat beh gaseipeh ding tia chu kahung dingdoh ahin, maicham kahin sempeh toh, chomcha khat hijongle houlimna kahin nei chan chu tante, kakipah e. Kani le kagang chunga dingdoh. Eingailu uva, kabonchauva kapau Pathen, nalungsetna phattheiboh loupi tah neichan uva, tuni dan phat tah jong hilai insung nangma damna le phat loupi tah angaichat ho jouse nasuhphalhetpeh na chunga thangvahna maicham katundoh ho chengse hi nangman phattheiboh peh un tia nakoma katao u ahi. Amen. Maban hinkho jong tunia thangvahna maicham katun bang lolhinna maicham tungdoh kit dingin jong nangman insung hi pui kit dingin nakhut a kahin lhan kit u ahi. Amen. Hepa, naphattheina kangaichat nau, lolhinna kamu nau chunga thangvahna kapeh uva, malam hinkho jong insung mite ho tahsa le lhagao a angaichat nau lampi cheh a nangma Lhagao Theng tah chun pui kit dinga nakhut a kahin lhan uva napanpi ngai ja, Huhhingpu Jesu mina katao u ahi. Amen. Amen.